a chroeso i amser stori gyda Miss Jones. Dyma'n stori ni heddiw sydd yn cynnwys neges hollol bwysig. Heddiw mae hi'n diwrnod cefnfor y byd, World Ocean Day. Newn ni trafod e wedyn, ond mae llyfr a'r neges yn bwysig yn y llyfr yma heddiw. Teitl y stori yw Pwy sydd wedi llyncu Llŷr? Awdur y stori yma yw Sarah Roberts, a diolch o galon i Dref Wen am y ganiatad. Ewch draw i Instagram neu wefan Dref Wen i weld ragor o lyfrau. Un prynhaw, llythiodd Llŷr heb siw na myw, i haig fawr o selerfrod o bob llun a lliw, ond ddim slefren fôr oedd Llŷr o gwbl, a dyna oedd dechrau'r holl helynt a'r trwbl. Doedd Llŷr ddim yn debyg o gwbl i rain. Dwy ddolen oedd ganddo, ddim coesau hir main. Felly roedd yn edrych fel yr anifeiliaid y môr, ond bag plastig oedd Llŷr. Yna digwyddodd rhywbeth ofnadwy. Ddari rywun lyncu Llŷr, ond pwy, tybed pwy? Roedd ei gego fel ogon llawn danedd di ri, ac roedd wrthi'n canu hen can y Llu. Felly pwy oedd wedi ei lyncu? Yn sydyn stopiodd y morfil ganu. Roedd Llŷr yn sownd yn ei gor-wddw, dechreuodd e dagu a rochian a chreu lot o dwrw. Roedd Llŷr yn sownd yn wddf y morfil. Fel ergyd o drwy'r ffroen ar ei gefn, allar i'r heirwen saethodd Llŷr bach drachefn. Disgynnodd a splash mawr i ganol y don, lle siglodd o gwmpas yn estmwyth allon. Nes y ddigwyddodd rhywbeth ofnadwy, ddari rywun arall ei lyncu ar ganol ei daith. Ond pwy, tybed pwy, lyncodd Llŷr yr ail waith? Roedd ganddi lygaid creulon a ffug ffiniog cas, a gwibiodd fel rocet i'r awyr las. O drian o Llŷr, pwy oedd wedi ei gipio? Roedd yn cael ei bigio, ei gnocio a'i dlocio. Ond daliodd yn gadarn heb idlio un dim. Daeth canodd i'w blagio, gan droelli yn chwym. Lle mae llwyth o adarnau wedi dod i bwyta Llŷr, sef y bag plastig, a dyw hwnna ddim yn peth da. Rydyn nhw yn meddwl mai bwyd yw Llŷr. Yng nghanol y crancian ar y holl ffrio ffôl, llithrodd Llŷr o freunau'r wylan i'r môr yn ei ôl. Ond drian ohono yn drist ac yn glociau, fe syrthiodd yn is i waelod y tonnau. Yna digwyddodd rhywbeth ofnadwy. Ddari rywun ei lyncu eto, ond pwy, tybed pwy? Hen grwban y môr, efo llygaid mawr crwn fel soseri, a chragen, caregog a ffug a flaperi, ond oedd wedi ei lyncu heb feddwl na phoeni. Unwaith eto roedden nhw'n meddwl taw bwyd oedd Llŷr. Drian o'r chrwban, fe chwyrnodd, fe dagodd, roedd ei ben o yn troi. Doedd o ddim yn gallu ynadlu na ffoi. Doedd y crwban methu ynadlu, roedd yn tagu ar Llŷr. O'r diwedd cyrraeddodd o'r araf i'r lan, ond roedd e'n teimlo'n ddigalon a gwan. Doedd o ddim yn gallu ynadlu o gwbl, a Llŷr yn ei wddf oedd achos y trwbl. Gorweddodd yn dawel, doedd dim gallu i'w wneud. Yna clywodd Llŷr llais bachgen yn dweud, Mae'r crwban ma'n tagu, mae hynny yn ffaith, rhaid i mi dynnu'r bag na o'i geg ar un waith. Ac wedi roi'r crwban yn ôl yn ei ôl, dywedodd, ond ydy hi'n greulon a ffôl, bod hen fagiau plastig di werth a di ri yn creu y fath helynt i fywyd y Llu. Ac yna aeth ati, a llinyn a ffôn
I ddraws newid Llŷr yn beth newydd sbon. Barcud! A rwan mae Llŷr yn mell bell uwch y dŵr, a phawb yn y môr yn fwy ddiogel, dwi'n siŵr. Waw, ewn ni nôl i fan hyn i ddechrau. Dyma'r bachgen yma yn sylwi bod y crwban yn tagu. Roedd y bachgen wedi achub sef y crwban yma. A fel dwedodd e, bod hen fagiau plastig di-werth a di-ri yn creu y fath helynt i fywyd y Llŷr. Mae sbwriel a plastig yn y môr yn strwa bywydau'r anifeiliaid yn y môr. Dydyn nhw ddim yn gwybod y gwahaniaeth rhwng bwyd a rhwng sbwriel. Felly mae'n bwysig i ni boes i edrych ar ôl ein byd ni. Os ydych chi allan neu lawr y traeth, mae'n bwysig i chi fynd ar sbwriel, taflu'r sbwriel yn y bin. Os does dim bin yna, mae'n bwysig i chi fynd ar sbwriel adref gyda chi. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n edrych ar ôl ein byd ni. Dim ond ni sydd yn gallu newid y byd, ond mae angen i ni fod yn positif a gwneud y pethau bach da yma i newid y byd. Dwi'n gobeithio eich bod chi wedi dysgu'r neges pwysig yma heddiw, bod angen ailgylchu y plastig neu taflu fe yn y bin sydd fod. Dydyn ni ddim fod taflu a gadael sbwriel ar y traeth neu ble bynnag. A os ydych chi'n gweld unrhyw un yn taflu sbwriel, cofiwch dweud wrthyn nhw, mae angen i ni newid sut rydyn ni'n byw a newid y byd. Felly mae angen iddyn nhw fynd â hwnna adref i ailgylchu. Neu fydd crwban, neu aderyn, neu morfil yn meddwl mai bwyd yw'r sbwriel a falle'n marw, a dydyn ni ddim moyn hynny. Felly cofiwch, mae angen i ni newid y byd, a dim ond chi sydd yn gallu gwneud hynny. Diolch o galon am wrando a hwyl fawr.